as the centre has issued a directive mandating that the Sanchar Sathi app be pre-installed on all phones manufactured or imported for use in India. The aim is to help people verify genuine devices and prevent misuse of telecom services. The order requires the app to be clearly visible and easy to use during the initial setup of any new handset. Manufacturers are not allowed to hide, disable or restrict any of its features. Companies have 90 days to comply with the order and 120 days to file a compliance report. For devices already in stores, they are expected to add the app through software updates. It is important to note that as per Communications Minister Jyotiraditya Scindia, the app can be installed by the users if they want. He further clarified that this app is meant for cyber security only and it has no role in snooping or spying. Through Sanchar Sathi portal and app, users can go on to prevent cyber security threats is what the government is saying. Now, whether a mobile handset is genuine using its IMEI number can also be checked according to the app. Report suspected fraud calls or messages that can also be checked. Report lost or stolen phones, see all mobile connections issued in their name. Also access trusted contact details for banks and financial institutions. All of this is primarily what the app does, is what the centre has stated. कोई मैंडेटरी नहीं है। आप अगर रजिस्टर नहीं करना चाहते हो, मतलब कि उदाहरण के तौर पे इस ऐप का उपयोग नहीं करना चाहते हो, तो रजिस्टर मत करो, वो डोरमेंट रहेगा। डिलीट करना है तो डिलीट कर लो। पर क्या हो, एक मिनट, पर हर व्यक्ति को देश में नहीं मालूम कि मुझे फ्रॉड से प्रोटेक्ट करने के लिए, मुझे चोरी से प्रोटेक्ट करने के लिए ये ऐप है, तो हर व्यक्ति तक ये ऐप पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है। अगर आपको डिलीट करना है तो डिलीट कर दो, नहीं इस्तेमाल करना है तो रजिस्टर मत करो। जब आप रजिस्टर करोगे तभी तो एक्टिव होगा, रजिस्टर नहीं करोगे तो इनएक्टिव होगा। Meanwhile, a political storm that has erupted over the Sanchar Sathi app, with the opposition sharply criticizing the centre, calling the directive beyond unconstitutional, unquote. Congress leaders have argued that a preloaded government app that could be uninstalled amounted to a dystopian tool for monitoring citizens and demanded its immediate rollback, citing privacy concerns. Congress MP Priyanka Gandhi Vadra described the app as a snooping mechanism, insisting that citizens must retain the right to private communication without government's intrusion. She suggested that such measures were pushing the country towards dictatorship, while acknowledging the need for cyber security systems but emphasizing that they should not be used to access every citizen's phone. In response to the controversy, the government clarified that the app could be uninstalled. Communications Minister Jyotiraditya Scindia reportedly assured users that there was no compulsion to keep the app, seeking to address the massive row that had erupted over privacy fears. Government is saying it's for national security, so that it cannot be and the fraud will be easy to report. The government for national security. Yeah. But that's a very fine line, no? It's a very fine line between fraud is easy to report and we can see everything that every citizen of India is doing on their phone. So that's not how it should work. There should be an effective system to report fraud, and we've discussed this at great length on cyber security and this and that, and definitely there's a need for cyber security, but that doesn't mean that it gives you an excuse to go into every citizen's telephone. I don't think any citizen would be happy. In the name of helping the people's consumer, BJP government is trying to attack on privacy of the common people. We had an experience of Pegasus here in India. So the government is trying to put a surveillance on entire people of this country through this app. They had used Pegasus. They had political leaders and journalists and all judges, even their own party men has been, and they were doing this with Pegasus. Now they are going to do it with an app. Now they are going to do with the app, which is going to be. Only way is that every Indian is going to be snooped into it, and in a mass scale they are going to do it, which is unacceptable, and we should all protest. And because these kind of apps, these kind of activities by the government is unacceptable. संचार साथी सरकार कह रही है कि चोरी फर्जीवाड़े को रोकने के लिए इस ऐप को लेकर वो आ रहे हैं। डिजिटल अरेस्ट जैसी घटनाएं हो रही हैं, इसलिए जरूरी था, वक्त की जरूरत थी ये। आप लोग कह रहे हैं कि ये बिग ब्रदर एटीट्यूड है, ये हमेशा आम जनता पे नजर रखने की कोशिश हो रही है, ऐसे आरोप क्यों? नहीं तो आप लोगों, अगर आपके पास से सिंगापुर मॉडल अपनाइए ना,
सिंगापुर के अंदर हर आदमी के ऊपर नजर रखी जाती है, आप कहाँ मूव कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो, सब उनको 1 मिनट में पता चल जाता है, 1 सेकंड के अंदर। तो आप रखिए ना, आप टेक्नोलॉजी का जमाना है, वो टेक्नोलॉजी अपनाइए। आप नॉर्थ कोरिया क्यों बनाना चाहते हो देश को, कि कौन कैसे बाल काटेगा, कौन कैसे चलेगा, कौन कैसे हंसेगा, कौन कैसे कपड़े पहनेगा, हमको क्या खाना है, ये सब आप तय करोगे। आप कहाँ लेके जाना चाहते हो? आप लोगों के मोबाइल के अंदर घुस करके उनकी निजता का हनन करने का काम करेंगे। किस किस की जिंदगी में स्नूप करने की कोशिश करेंगे। गुजरात से लेके दिल्ली तक स्नूपिंग एलिगेशंस रहे हैं। पहले पेगासस के हुआ था, उसके बाद कई एलिगेशंस लगे थे सरकार के खिलाफ। अब तो ये ऑफिशियल हो गया मामला। इसको हिंदुस्तान को बनाना, रिपब्लिक बनाना चाह रहे हैं, ये डिक्टेटरशिप टाइप कंट्रोल्ड गवर्नमेंट बनाना चाह रहे हैं। हर एक की जिंदगी में झांकने की एक कोशिश करना चाह रहे हैं। ये सरकार का काम है। हिंदुस्तान फ्री इंडिया है और फ्री गवर्नमेंट होना चाहिए। जैसे एक बिग बॉस के हाउस में आपके ऊपर कैमरा हमेशा लगा रहता है, वैसे ही आपका फ़ोन जो एकदम पर्सनल चीज़ है, आपकी प्राइवेट स्पेस है और प्राइवेसी हमारा अधिकार है, आप उसी का लगातार हनन कर रहे हैं। हम आपसे कह रहे हैं आप रिड्रेसल सिस्टम्स ढूंढिए, आप सर्वेलेंस सिस्टम्स बना रहे हैं। इतना क्या आपको लोगों को कंट्रोल करने की, नियंत्रण करने की, कौन क्या कर रहा है, किससे बात कर रहा है, क्या देख रहा है, क्यों देख रहा है, ये कितना सरकार दखल अंदाजी देगी प्राइवेट फैमिलीज़ में, प्राइवेट फ़ोन्स में, प्राइवेट चीज़ों के निजी ज़िंदगी में। तो इसका तो हम पुरजोर तरीके से विरोध करेंगे, क्योंकि आप पूरे देश को ही एक सर्वेलेंस प्रॉब्लम क्या है कि विपक्ष कुर्सी के नीचे, कुर्सी के पीछे, कुर्सी के लिए मुद्दे ढूंढ रहा है। अब सभी भ्रमों को दूर करना सरकार की जिम्मेदारी है और सारे मुद्दे मैंने आपके समक्ष रख दिए कि आज तक पिछले 2 वर्षों में संचार साथी पोर्टल और संचार साथी ऐप के आधार पर कितनी सुविधा जनता को मिली है, कितना पैसा जनता का बचा है। और ये भी आंकड़े आपके सामने रख दूं, 1 साल में 2024 में अकेले हमारे देश के अंदर 22,800 करोड़ रुपए के फ्रॉड हुए हैं। तो एक तरफ विपक्ष चिल्ला रहा है कि आप फ्रॉड कैसे रोकेंगे, दूसरी तरफ अगर संचार साथी का ऐप हमने आम नागरिक को दे दिया तो कह रहे हैं पेगासस। तो करो तो मरो, न करो तो मरो। तो जो लोग सत्य नहीं देखना चाहते हैं उन लोगों को हम सत्य नहीं दिखा सकते। जो लोग सुविधा इस्तेमाल करना चाहते हैं वो करें, जो नहीं करना चाहते हैं और डिलीट करना चाहते हैं वो डिलीट करें। प्रॉब्लम क्या है? थैंक यू। अपोजिशन ये जो इशू ढूंढ करके लाने का आवश्यकता नहीं है। विंटर सेशन पार्लियामेंट में बिजनेस तय किया गया है, बहुत सारा मुद्दे हैं और कई मुद्दे जो अपोजिशन ने भी उठाया है उस पर हम बातचीत करके आगे क्या करना है इस पर विचार करेंगे। नए नए मुद्दे ढूंढ करके पार्लियामेंट को डिस्टर्ब करने के लिए बहाना बनाने का कोई आवश्यकता नहीं है। हर मुद्दे अपने जगह में इम्पोर्टेंट है। Cutting across to Amit Bhardwaj, who's been tracking the story very closely. And Amit, while the opposition calls it a Pegasus rerun, the centre makes it very clear that this app is for the user's safety and it's totally up to the user to whether he wants to install the app or not. Absolutely right, Shwesa. You know, the opposition party had based its allegations on the claims saying that it's going to be a preloaded app. You can't uninstall it. There's no way to deactivate it. And there will be only information to the users about installation of this particular app on the phone. And that is why they were dubbing it as Pegasus or snooping app. Now the government has clarified. The Minister of Telecommunication, Jyotiraditya Scindia, has very specifically said that, categorically said that if you want to use it, use it. If you don't want to use it, leave it there. So it will remain dormant and you can uninstall it as well. So giving an option to the users itself, and they have said that see, Sanchar Sathi existed earlier as well. Only difference is that the government intended to ensure that it reaches every person, even those who are digitally illiterate. They have accessibility to this particular app on their phones, and that is why the manufacturers have been asked to ensure that it is preloaded on the phone, like many other applications that
the users do have on their mobile phones, so that they can access and have an opportunity to use the options that are available with the Sanchar Sathi app. Now the focus, I believe, will be as far as the opposition parties are concerned. They will wait for the experts to also chip into this entire debate as to whether there are very specific concerns, because if you go by the kind of permissions that are being sought by the Sanchar Sathi app, that varies from an Android device to an iPhone iOS device. For an Android user, which is a majority of the chunk in the country, this application is seeking your make and manage call data in order to verify the number that you are using on the mobile phone. To send SMS again, to a complete registration process for the Sanchar Sathi, to call, to get your SMS and call logs, to report any specific spam call. That's for what this particular information is being sought. Photos and files and camera, again for uploading specific report, and in order to verify a QR code. For iOS apps, for devices, this is just the photos and camera. So again, whether this data is being saved somewhere, that's a question. The privacy policy, however, says that it's not going to any third party, no misuse besides the law enforcement agencies. So now the ball will be in the court of experts. Oh yes, absolutely. And we continue to track more to what techies have to say as far as privacy concerns are concerned. For the moment, Amit, thank you for getting us the latest.